Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün çok kolay bir slime yapacağız. Hemen malzemelerini sayacağım arkadaşlar. Şöyle sabitleyeceğim. Arkadaşlar bir kap, ben böyle bir metal bir kap seçtim. Sonra kaşığımız arkadaşlar. Arkadaşlar tuz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Hadi Şakir'in elmalı şampuanı arkadaşlar. Hemen isterseniz başlayalım. Arkadaşlar önce ben şampuanımdan başlıyorum. Elmalı. Kaşığımı çıkartacağım. Evet, döküyorum. Döktüm arkadaşlar. Ya aslında hemen arkadaşlar bu şampuan çok güzel bir şampuan. Çok güzel kokuyor ve elma şeyini arkadaşlar şöyle göstereyim. Elma renginde, yani yeşil. Arkadaşlar sonra tuzumu dökeceğim. Açamadım. Evet, açtım. Sonra tuzumu döküyorum. Biraz daha dökeceğim. Karıştırıyorum. Arkadaşlar garip garip sesler çıkıyor. Ama neden ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar karıştırdıktan sonra buzdolabına koyacağım. Buzdolabına koyacağım. Bir saat bekleyecek. Arkadaşlar şu an köpükler çıkarmaya başlıyor. Biraz daha tuzdan alıyorum. Acaba biraz daha mı döksek de şampuanımızdan? Daha çok mu olsa bilemedim şimdi. Ama şöyle çekeceğim. Arkadaşlar şöyle çekeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar tam böyle çekiyor mu bilmiyorum. Ama şöyle çekeceğim. Arkadaşlar saçı şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bu şekilde. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben kendimi sabit. Arkadaşlar karıştırdım şimdi. Yine karıştıracağım. Arkadaşlar acaba olacak mı? Ondan aslında kardeşim de yapıyor şu an yanımda arkadaşlar. Evet. Tuzu verir misin abla? Arkadaşlar kardeşim de yaptığı için hemen tuzu veriyorum. Arkadaşlar kardeşim tuzu verdim. Hemen gene karıştıracağım. Arkadaşlar bu buzdolabının altında ya da buzlukta olması çok önemli arkadaşlar. Buzlukta donuyor arkadaşlar. Donmuyor. Arkadaşlar buzlukta donuyor. Buzdolabına gelince hafif donma yok arkadaşlar. Onun için alt kısmına koyacağım ben. Hadi gelin koyalım bence. Ben yeteri kadar karıştırdık ama hala şu an sıvı. Sıvı olduğu için acaba olacak mı bilmiyorum. Ya da kıvamını katamadım. Onun için sesini başlayalım. Arkadaşlar şimdi ayağa kalktım. Hemen gidelim. Evet. Şu an bu bizim buzdolabımız arkadaşlar. Mutfağımda sığmadığı için hemen mutfağımızda göstereyim. Mutfağımıza sığmadığı için biz de koridorumuzu seçtik. Onun için altını koyacağım. Altı da basbayağı bir doluymuş arkadaşlar. Ondan şuraya koyabilirim. Tam buraya koydum. Arkadaşlar diğer videoyu çekmeyeceğim. Ama donup arkadaşlar donup oynamak istersem size de atacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.